Chairman sir, অনুমোদিত প্রশ্ন নাম্বার 3। Haini hai boni oro admitted question number 3. Tinta question tongo, ADC এলাকাতে অজনজাতিদের ভূমি allotment দেওয়া হয় কিনা, যদি দেওয়া হয় কতজনকে দেওয়া হয়েছে, যদি না থাকে দেওয়ার কোনো পরিকল্পনা আছে কিনা। Boni tinta question oro jaga tongo, admitted question number 3 o. Chini borom gwnang MDC, ek number question ni tabuk se jora chwng ADC haphang phaiwi non tribal rokno land allotment ni bagwi chwng NOC rohoya kho ba allotment rojaya kho. Ar rowani porikolpona de tong hwnwi swngmani, bo hwnkhe omo hai rowani je niyom mutabek je application kwlai kha hwnkhe rojaknai 1971 ni voter talika boroni tongni nangnai je non tribal rok ADC amchaio khas land no borok land allotment nawani bagwi apply khainai hwnkhe boni nai chuchu boni parampora mahai khe 71 ni swkang je rule ni mutabek 1971 ni swkang voter talika o bumung tongni nangnai, haikhe se borok khas land ni bagwi apply khai manai. Hwnkhe niyom mafik jodi wngkha hwnkhe to ma rwnai jehetu rules ni mutabek. To phano takswk jora kuno 71 ni swkang land allotment apply khaijak bo kwrwi non tribal no, hwnkhe borokno rwbo rwjaya kho. Hambai. Supplement. ADC authority ni thani apply khlaiwi institute phwrwngna hwnwi aro bini 41 ekor jaga rijak kha habildar rok. Bodhyonagar ni non ADC border cross khlaiwi aro prai 100 kani rok. Abo bahai khlai mankha. Abo joto document ang submit khlainai shortly no. Karon institute khlainai hinwi, jonojati institute khlainai hinwi, abo khe reject khlaijak kha. Delhi ni borok phaiwi apply khlaikha, land already approved wngkha. Abo le bahai. Habildar wngkha bo Mohanpur SDM ni under. Honorable MDC, nwng je samani mention khaimani, omo thik no puila o kaisa institute khuloknai hinwi borokno chwng, jehetu oroni bo chini tribal ni bagwi bo kaisa institute khuloknai, reservation rok thung maintain khainai, terms and condition thung rojak maintain khainai. Hwnkhe chini TTAADC ni je Tiprasa tongnai rokni benefit wngnai hwnwi puila o NOC rojak kha. Joto EC o kok salaiwi no NOC rojak kha. Ulo khe bo delay khailai ha. Bo premium fee bo romaya, kunu kwrwi boni omo se kwrwi, mane khomta se kwrwi. Bo je oro university khuloknai hi hwnmani se, institute khuloknai hwnmani se, nunnotomo premium se bo roi maya. Hwnkhe bono chwng reject khaidi, cancel khaidi hi DM ni thani, SDM ni thani haini hai chithi rok phikha. Boni yagulo chwng tei kaisa agency biogas khainani bagwi borok sanphikha. Hwnkhe development ni purpose, terms and condition rowui no chwng borokno NOC rowo. Jodi boni purpose fulfill wngya hwnkhe bono automatically bo ADC ni wng pai phinai. Borok construction pha khaithwng, je pha khaithwng, oro biogas plant khai hwnkhe bwswk chini ADC ni revenue wngnai, bo hai rok thung terms and condition swijak khe no borok bai MOU signing khaiwi no borokno jaga rojaknai. O process o choli tongo. Hambai. Supplementary jawab. Borom gwnang. Jaga occupy khaijak khe borom gwnang adong. Borom gwnang. Oro ni Tripura ni simi phatar ni bo tongo. Aboni to borom gwnang adong Bidyut babu. Allotment bahai khe rwnai riya, aro specific mention khaijak tongo. Honorable CM clear khaikha. Abo nwng kaisa question khaikha, Forest Right Act, abo to land allotment bai Forest Right Act not related. Ang kha khaio nwng saimana. Forest Right Act hwnkhe tei kothin, 18,000 above Forest Right Act o land manani bagwi apply khaikha. Only three families non-tribal getting the land allotment. Abo bo boni criteria fill up khlaiwi. Bahai ba? Three generation, 2005, 13 December, any ST population forest right area o tongkha hwnkhe he is eligible to getting forest land right. Kintu others traditional forest dwellers, others traditional forest dwellers wngkha khe bongno saka 1930, 1931 o tongo hwnwi proman phunukmanai se bo allotment mannai. Hwnkhe Forest Right Act to maliyano, hwnkhe land allotment khetro bo haino. Hwnkhe Sixth Schedule District Council bo within the state government, state government ni joto law, rules, regulation bo bai ma cholio. Kaje clear saka chini CM, tabsak jora khoroksa phano non tribal no ADC area o allotment rijak. Sir, ang abo ha kwrwi tabuk phano rijakya. Oro rinani hwnkhe patta phano rina hwnkhe, land allotment for the tribal people and others traditional forest dwellers ni o right ni mote matro tin poribar se Ramchandra Ghat o minority rokno rijak borok, three generation nongwi tongo. Tabuk omtwini hwnkhe tabuk Gondasora hindi, Monu hindi, Soilangta hindi, bibhinno ADC jaga rogo. Tarpore to hajar hajar non tribal, non indigenous tong tongo hwnkhe borok 71 ni pore de phai, ageni phai, abo kunu scrutiny khlaimani kwrwi. Number one. Number two, tabuk porjonto Bangladesh o Chottogram o je dorbar wngphuru bo phai tongo, aboni swkang bo phai tongo, je Bangladesh border tongmani aro porjonto tabuk phai tongo. Ani mote kai non indigenous bo tongo, indigenous bo tongo. Hingke ani thani to refugee to refugee ni refugee, illegal immigration is illegal immigration. O jaga o tal porjonto Aadhaar card rijak, ration card rijak. Borok 71 ni ulo phaio, abo confirm. Tal bo nok kiching miching tongo, boni Aadhaar card rok bo tongo. Kintu ophai khle rijak tongo, LRS department ni simi omtwi khlai scrutiny khlaioi, bo BC o busu borok tong omtwi khlai black and white ekta list tikhlai nang. Tamni bagwi hwnkhe land exploit wngkha mani abo exploit wngkha waisa bai wngya. Aboni bagwi no chwng sana muchungo je omtwi wngjak tongma jaga o tongo borok tabukbo. Monu thang khe tongo gilama. Semano khai 2021 o ADC ni election ni swkang khai o jaga nok se kwrwi. 2021 ni ADC election ni ulo hwnkhe aro nok tin charta tangja rok nukha. Tin sapar rijak rok. Abo LRS department scrutiny khlai thik thak khlai khe sao khlainai ba. State government bongni level ti borok khlai tongo. ADC authority exclusively LRS department se tongo hwnkhe. Chwng to aro employee tongo hwnkhe. Abo to nichoi Monoranjan committee ya Monoranjan department abo scrutiny khlai, tabo Gondasora sai tongo. আমরা অজনজাতি কি এখানে থাকার কোনো অধিকার নেই? Ni kabui sawi tonglaio. Ga o jaga o hwnkhe borok jodi no kwtal phaikha hwnkhe ta tongthok ta nokni odhikar kwrwi. Tongnani nokni age real tongmung jora tongna hwnkhe tongnani wngthong abo scrutiny khlai tong hwnwi ang i Pabitra House o koijao, hambai. Gwnang MDC no suggestion rwmani bagwi chini TTAADC ni Land Allotment Committee khajak 22 ta tongo. Borokni bisingtwi chwng je information mamani khas land rogo bwswk tong bwswk kwrwi exact report maya. Haphano je apply khaimani, je apply khainai rok, borokni bisingo omo hai kwrwi, bono samani se. Kwbangma illegally ADC bisingo occupied wng tongo, forest land o ba khas land o omo hai tongwi tongo, kintu officially kuno takswk jora chini thani o kuno complaint letter bo phaiya, report bo phaiya, ADC o kebo individual ba NGO ba society kuno ongsoni hoite no je oro jaga o illegally occupied wng tongha, bono ADC prosason twma action nanai omo hai rok hi takswk jora chini LRS department o phaimani nukjaya kho. Jodi Sir, oro to haiya.